Ready? Losai songno por sihor mani, berem rem tham, utang tang bani sini tangsi sini jora, kau pokrowo sujak tomo, tomong kusambai tomong kutal, norong ni bisini o sungsani tomong no mase ma kibinai buitali baitala ongmani, tomong sidra tongmani, shar motor tongmani, hamya musung mani te kamai marono kibidi kamai male takzar motaino surima haise. Omotoi tongmong tongma bagoi kaitoni ko khnayaro kaitor bai jole jagoi yagun suzanai omohai musuma toino norokbo age tongoi phaika abo norok abotoi rongno khibi sidi ta jole sidi kha ta tui sidi ta nasle sidi ko khamya ta sasidi buku hamya ta tiklai sidi ta ta salai sidi tamni humba norok ageni tongmong tongmano khibi kha hake tongmong kutal tongkha Omono a borok kutal, norong no kaitor no siro somna bagoi a borong no snam naisa kaitor bonobo hai klai nurogo. Hake aboni bai nukzakha oro goini borok hneibo koroi, judai hneibo koroi, saku raja hneibo koroi, raja gya hneibo koroi, bod, bolongni borok, sereng eba serengya hneibo koroi, tamokhe Kristo se beba gono, norok ongkha kaitoni borok. Bo norong no hamjago, hake bini borok ongna bagoi norong no bo songkha, hake tabo, norong maya sana nangnai, khairongna nangnai, norok borok koinene, borok kusante kha tolo ose ongna nangnai, norok isi norok hama logai di, krok sasote krok sani bagoi hana tongke nakal lai di, subrai norong no nakal mahai no norok bo abo hai keno norok ising norok nakal lai thai. Omo hai ke tongoi norok kising norok hamjak laidi. Omo se bebak lono kaham ke thamsa ke khawai tono. Kristo kha dusam rumani abo norongni bukha bisingo kotor ongoi tongkho. Tamni humba omo hai kusangoi tongna bagoi no norong no busa kaisa ongna hanai kaito norong no rio. Hake hambai rudi. Norongni khawo Kristoni kom mang kubang ma ke tondi. Norok kising norok elem kurung ongoi phobo phorong laidi. Hobo honlaidi, lomong te rusamong kuthano rusab laidi, kha bising hambai rugoi kaitoni mongoi rusab laidi, norok Kristoni bising doi apa kaitono hambai rugoi norok joto klaimani abo Kristoni mongoi klaidi, joto samani abo Kristoni mongoi sadi. Hambai Mai saya BWS Rock Borok lai mai saya pano Arai Bible pori wi tong mani ung nai Gam ke pori za Melai hambai Mai saya BWS Rock ni bagui Zo ma ke Ya pakoro nai Yes